Canta a me la canzoncina Canta a me la canzoncina Vincino a chiatevi Uno, due, due Canta a me la canzoncina Uno, due, tre, via Canta a madonna bella Tu si stai a sta con i ced E lo basso e te saluto Madonna mia tu la mai Tra l'ancito di Lucia e te manda salutare, e salutami a Maria, per la grazia mia, questa grazia non bella, io non bella becca. Rosi, vieni qua! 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 Buongiorno! Buongiorno! Oh, Buongiorno! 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 Grazie. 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 Grazie.